Aquí jugaremos con los sonidos de la palabra mano. La palabra mano está conformada por 4 sonidos. M, A, N, O. Pronunciándolo unido, mano. Más rápido, mano. Jugaremos con el primer sonido, el sonido M. Mano. Luego el segundo sonido, mano. El tercer sonido, el sonido N, mano. Y finalmente el sonido O, mano.